إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، عباد الله، يقول العزيز الحكيم سبحانه: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. يقول العلامة السعدي رحمه الله: يأمر تعالى بتدبر كتابه، وهو التأمل في معانيه وتحديق الفكر فيه وفي مبادئه وعواقبه، إلى أن قال رحمه الله: ومن فوائد التدبر لكتاب الله سبحانه أنه بذلك يصل العبد إلى درجة اليقين والعلم بأنه كلام الله، لأنه يراه يصدق بعضه بعضا ويوافق بعضه بعضا، فترى الحكم والقصة والإخبارات تعاد في القرآن في عدة مواضع كلها متوافقة متصادفة لا ينقض بعضها بعضا، فبذلك يعلم كمال القرآن، فبذلك يعلم كمال القرآن، وأنه من عند من أحاط علمه بجميع الأمور. فلذلك قال تعالى: ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا، أي فلما كان من عند الله لم يكن فيه اختلاف أصلا. انتهى كلامه رحمه الله. صدق رحمه الله. فالقرآن يصدق بعضه بعضا ويوافق بعضه بعضا، لكن من ليس له علم بالمحكم والمتشابه، ولا بالناسخ والمنسوخ، ولا بقواعد التفسير، كيف يتبين له ذلك؟ عباد الله، يقول رب العزة سبحانه: قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله: أي يصفح عنهم ويحمل الأذى منهم. وهذا كان في ابتداء الإسلام، أمروا أن يصبروا على أذى المشركين وأهل الكتاب، ليكون ذلك لتأليف قلوبهم، ثم لما أصروا على العناد شرع الله للمؤمنين الجلاد والجهاد، هكذا روي عن ابن عباس رضي الله عنهما وقتاده. انتهى كلامه رحمه الله. يشير رحمه الله إلى أمر مهم فات كثيرا من المسلمين اليوم، وهو أن القرآن عباد الله نزل منجما، أي فقرة فقرة بحسب الوقائع التي تقتضي نزول ما ينزل منه. وكان نزول القرآن على نبي الله صلى الله عليه وسلم في مدى 23 سنة تقريبا، فبعضه نزل في مكة وبعضه الآخر نزل بالمدينة بعد الهجرة. فكان ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم القرآن أينما أقام في السفر والحضر. ولذلك قسم العلماء القرآن باعتبار حالات النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين إلى مكي ومدني. فالمكي
ما نزل من القرآن قبل هجرة الرسول صلى الله عليه وسلم إلى المدينة حتى ولو نزل بغير مكة، والمدني ما نزل من القرآن بعد الهجرة وإن كان نزوله بمكة. ويتميز القرآن المكي بتركيزه عن أمور أربعة: أولاً الدعوة إلى أصول الإيمان بالله واليوم الآخر وتصوير الجنة والنار، ثانياً الدعوة إلى التمسك بالأخلاق الكريمة والتشريعات العامة التي لا تتغير بتغير الزمان والمكان، ثالثاً مجادلة المشركين وتسفيه أحلامهم وتشنيع القبيح من عاداتهم بحجج دامغة وبراهين مقنعة، رابعاً إنذار المشركين والكفار بما قص عليهم من أنباء الرسل مع أقوامهم بانتصار أهل الإيمان وإبادة أهل الكفر. أما المدني أيها الإخوة فيركز أيضاً على أمور أربعة، وهي أولاً التحدث عن التشريعات التفصيلية والأحكام العملية في العبادات والمعاملات والأحوال الشخصية، ثانياً بيان قواعد التشريع الخاصة بالجهاد وحكمة تشريعه وذكر الأحكام المتعلقة بالحروب والغزوات والمعاهدات والصلح والغنائم والفيء والأسارى. ثالثا دعوة أهل الكتاب إلى الإسلام ومناقشتهم في عقائدهم الباطلة وبيان ضلالهم فيها. ورابعا بيان ضلال المنافقين وإظهار ما تكنه نفوسهم من الحقد والعداوة على الإسلام والمسلمين. عباد الله، بعد أن علمنا أن القرآن ينظر إلى حالة المسلمين ويخاطبهم بما يناسبهم، أيظن ظان أن المكي أو المدني يعمل بأحدهما في كل حال؟ متى أطبق آية مثل قوله تعالى: قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون، وآية أخرى كقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: إن القرآن المكي الذي يدعو إلى الصبر على الأذى وعدم مجابهة الكفار يطبق في حالة ضعف المسلمين، والقرآن المدني الذي يدعو إلى الجهاد والقوة يطبق في حالة قوة المسلمين. انتهى كلامه رحمه الله. فبالله عليكم أيها المسلمون، أترون المسلمين اليوم في حالة ضعف أو حالة قوة؟ لا سيما في هذا البلد ما أشبه اليوم بالأمس. عباد الله، كان النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضي الله عنهم يعانون أذى قريش ليل نهار، وها نحن نعاني أذى أهل هذا البلد، يستهزئون بنا ويشيرون إلينا بالبنان، وإذا مروا بنا يتغامزون، وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين، وإذا رأونا قالوا إن هؤلاء لضالون. فماذا أوحى رب العالمين لأوليائه الصالحين؟ أمرهم بالصبر والعفو والرد عليهم بالتي هي أحسن أو الإعراض عنهم، كما في قوله تبارك وتعالى: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وقد أمر الله سبحانه وتعالى عباده بالصبر في القرآن غير ما مرة، وقد ورد لفظ الصبر في القرآن الكريم 102 مرة. ووعد الله سبحانه وتعالى عباده على الصبر بالأجر الجزيل والثواب الجميل، كما في قوله تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. فاصبروا عباد الله على أذى قومكم
ولا تستعجلوا فإن الله سبحانه قد وعدكم بالنصر المبين وأخبركم أنه سيبتليكم كما ابتلي من كان قبلكم. قال سبحانه: بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. قال البخاري رحمه الله: حدثني محمد بن المثنى، حدثنا يحيى عن إسماعيل، عن حدثنا قيس عن خباب بن الأرت رضي الله عنه قال: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة، وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة. قلنا له: ألا تستنصر لنا؟ ألا تدعو الله لنا؟ فقال صلى الله عليه وسلم: كان الرجل في من كان في من قبلكم يحفر له في الأرض فيجعل فيه، فيجاء بالمنشار فيوضع على رأسه فيشق باثنتين وما يسده ذلك عن دينه، ويمشط بأمشاط الحديد ما دون لحمه من عظم أو عصب وما يسده ذلك عن دينه، والله ليتمن هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله أو الذئب على غنمه ولكنكم تستعجلون. عباد الله، يظن بعض المسلمين في قوله تعالى: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين، أن تلكم العزة تنال بالعنف والشدة، ولبئس ما ظنوا. وهذا إن دل فإنما يدل على جهلهم بكلام الله سبحانه. دعني أذكرك بقصة صلح الحديبية يا أخي، وما جرى فيها من أحداث عظام وخطب جسام. والقصة مذكورة في صحيح البخاري في كتاب المغازي، وسنرويها بالمعنى وباختصار. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه المسلمون إلى مكة لأداء العمرة، فلما وصلوا إليها أرسلت قريش سهيل بن عمرو، وكانت قريش قد قالت لسهيل بن عمرو: إيت محمدا فصالحه، ولا يكن في صلحه إلا أن يرجع عنا عامه هذا، فوالله لا تحدث العرب عنا أنه دخلها علينا عنوة أبدا. فلما جاء سهيل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تكلم طويلا، ثم جرى بينهما الصلح، فاتفق مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على أن يرجع المسلمون هذا العام ويعودوا في العام القادم، وأن تتوقف الحرب بينهما لمدة 10 سنوات، وأن من أراد أن يتحالف مع المسلمين فله ذلك، ومن أراد التحالف مع قريش فله ذلك، وأن يرد الرسول صلى الله عليه وسلم من جاء إليه من قريش دون إذن وليه، ولا ترد قريش من يأتيها من المسلمين. ولقد غضب المسلمون من هذه الشروط وحزنوا من قبولها، ومن بينهم عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فعندما سمع عمر بهذه الشروط أتى أبا بكر رضي الله عنه فقال: يا أبا بكر، أليس برسول الله؟ قال: بلى. قال عمر: أولسنا بالمسلمين؟ قال أبو بكر: بلى. قال عمر: أوليسوا بالمشركين؟ قال أبو بكر: بلى. قال عمر: فعلى ما نعطي الدنية في ديننا؟ فقال أبو بكر رضي الله عنه: يا عمر، إلزم غرزة، فإني أشهد أنه رسول الله. قال عمر رضي الله عنه: وأنا أشهد أنه رسول الله. ويحكي لنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه بنفسه مجيئه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم غاضبا عند كتابة ذلك الصلح. قال: فأتيت نبي الله فقلت: ألست نبي الله حقا؟ قال: بلى. قلت: ألسنا على الحق وعدونا على الباطل؟ قال: بلى. قلت: فلما نعطي الدنية في ديننا إذن؟ قال صلى الله عليه وسلم: إني رسول الله ولست أعصيه وهو ناصري. قلت: أوليس كنت تحدثنا أننا سنأتي البيت فنطوف به؟ فقال صلى الله عليه وسلم: بلى. أفأخبرتك أنك تأتيه العام؟ فقال عمر: لا.
فقال صلى الله عليه وسلم: فإنك آتيه ومطوف به. فظن الصحابة عباد الله، ظن الصحابة أن هذا الصلح ذل للإسلام والمسلمين، وغضبوا لذلك أشد الغضب، ولكن كان في الحقيقة عزا لهم وفتحا. ولذلك نزلت سورة الفتح التي أولها قوله تعالى: إنا فتحنا لك فتحا مبينا. عباد الله، يقول سبحانه: من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. قال السعدي رحمه الله: أي يا من يريد العزة اطلبها ممن هي بيده، فإن العزة بيد الله ولا تنال إلا بطاعته. انتهى كلامه رحمه الله. فقد أمرك الله يا عبد الله بالصبر والعفو في حالة الضعف، فامتثل أمره تنال عزته، تنال العزة. فالمسلم عزيز عند ربه إذا كان مضيعا له، وإن كان ذليلا في أعين الناس. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وفي أحاديث سيد المرسلين، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلوات ربي وسلامه عليه، كما وحد الله وعرف به ودعا إليه، اللهم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، متر شفاء الله تبارك وتعالى دين القرآن votre enfant méditer le Coran. Et s'il venait d'autre qu'Allah, ils y auraient trouvé d'énormes incohérences, d'énormes divergences. Le savant Abdurrahman al-Sa'di rahimahullah nous dit, en expliquant ce verset, qu'Allah ta'ala nous ordonne de méditer son livre, de réfléchir profondément à son sens et d'approfondir le plus possible notre compréhension de celui-ci, au début et à la fin. Ensuite, le shirk, il dit de nombreuses choses sur l'importance de méditer le Coran, jusqu'à ce qu'ils disent, et parmi les utilités de méditer le Coran, le fait que le serviteur parvienne par ce biais au degré de la certitude et de la science absolue que le Coran est la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala. Pourquoi? Car il voit en cela que chaque partie du Coran confirme le reste de celui-ci, et que chaque partie du Coran est en accord avec le reste. Tu vois alors se manifester devant toi les jugements, les sagesses, les histoires et les informations qui sont répétées de nombreuses fois dans le Coran. Et tu vois alors une conformité et une harmonie entre celles-ci. Il n'y a aucune incohérence, il n'y a aucune contradiction entre elles. Et par cela, tu sais alors la perfection du Coran et qu'il provient de celui dont la science a embrassé toutes choses. C'est pour cela qu'Allah a fini le verset en disant: et s'il venait d'autre qu'Allah, ils y auraient trouvé énormément d'incohérences. Et le fait qu'il provienne d'Allah Azza wa Jal nous montre que dans ce livre-là, il n'y a aucune incohérence et aucune contradiction. Cheikh Sa'di rahimahullah a dit vrai: les différents versets du Coran se confirment les uns les autres et s'accordent les uns les autres. Mais celui qui n'a aucune science et connaissance des versets clairs et ambigus, ou bien des versets abrogés ou abrogeants, et qui ne connaît aucune des règles de l'exégèse, comment est-ce qu'il peut voir cela? Comment est-ce qu'il peut comprendre cela? Mes frères, Allah dans le Coran dit à ceux qui ont cru de pardonner ceux qui ne craignent pas les jours d'Allah, afin qu'un peuple soit châtié conformément à ce qu'il a commis. Ibn Kathir rahimahullah nous dit, en expliquant ce verset, qu'Allah azza wa jalla ordonne aux croyants de pardonner et d'excuser et de supporter le mal des mécréants. Ceci, mes frères, était au départ de l'islam, lorsque les musulmans étaient en minorité et en faiblesse parmi les associateurs.
Allah leur a ordonné de patienter devant leur mal, afin que ceci soit un moyen de les attirer vers l'islam et d'attendrir leur cœur. Mais lorsque les mécréants ont persisté sur la rébellion, Allah tabaraka wa ta'ala a par la suite légiféré la défense et le combat aux croyants. Les frères Ibn Kathir rahimahullah, dans ce passage, fait allusion à une chose très importante que la plupart des musulmans aujourd'hui ignorent. Qu'est-ce que c'est? Vous le savez tous, mes frères, que le Coran a été révélé par partie. Et chacune de ces parties était révélée en fonction des événements qui arrivaient, que vivaient les musulmans. Et les passages qui étaient révélés étaient en conformité avec les événements qui arrivaient. Et on sait aussi que le Coran, une partie du Coran a été révélée à la Mecque et une autre a été révélée à Médine après l'émigration du prophète alayhi salatu wassalam. Le Coran était toujours révélé au prophète sallallahu alayhi wa sallam dans toutes ces situations, qu'il était en voyage ou en résidence. C'est pour cela que les savants, mes frères, ont divisé le Coran par rapport aux situations que le prophète et les musulmans vivaient en deux catégories, le Mécois et le Médinois. On appelle le Coran Mécois, le Coran Mécois fait référence à tous les versets qui ont été révélés avant la Hijra, avant l'émigration du prophète alayhi salatu wassalam, même si ces versets-là n'ont pas été révélés à la Mecque. Et on appelle le Coran Médinois tout ce qui a été révélé après la Hijra, même si ça n'a pas été révélé à Médine. Et comment est-ce qu'on peut distinguer l'un de l'autre? On peut le distinguer par de nombreuses choses. Mais entre autres, on remarque que le Coran qui a été révélé à la Mecque insiste particulièrement sur quatre choses. Premièrement, le fait, il insiste sur le fait d'appeler aux bases fondamentales de la foi en Allah et au jour dernier et d'insister sur le paradis et l'enfer. Il appelle deuxièmement au fait d'être accroché au bon caractère et au noble comportement. Et il comporte aussi des législations générales qui concernent le musulman où qu'il soit et dans n'importe quelle époque. Il appelle aussi à débattre avec les associateurs et de montrer à quel point ils sont basés sur des choses fausses et nulles et de leur montrer à quel point ils sont dans le faux avec des preuves irréfutables. Et aussi, il insiste sur l'avertissement des associateurs et des mécréants en leur racontant les histoires des prophètes et de leurs peuples qui nous ont précédés et comment Allah a donné la victoire aux gens de la foi et comment il a exterminé les gens de la mécréance. Quant au Coran médinois, mes frères, lui aussi il insiste particulièrement sur quatre choses. Premièrement, il parle largement des législations particulières et des actions qui ont un lien avec les adorations ou encore les rapports avec les gens et les cas particuliers. Il met aussi en évidence les règles particulières comme les règles de la guerre. Et pourquoi est-ce que celle-ci a été légiférée, ainsi que les règles particulières qui les accompagnent. Il appelle aussi à inviter les gens du livre à l'islam et à débattre avec eux dans le but de montrer à quel point leurs croyances sont erronées. Et il met aussi en évidence l'égarement des hypocrites et il les dévoile. Il dévoile ce qu'ils cachent en eux-mêmes comme haine et animosité envers l'islam et les musulmans. Voici les points sur lesquels le Coran médinois insiste particulièrement. Mes frères, maintenant que l'on sait que le Coran, lorsqu'il est révélé, fait attention particulièrement à la situation des musulmans et qu'il s'adresse à eux en fonction de leur état, est-ce que quelqu'un parmi nous va se dire qu'on va appliquer le Coran mécois ou le Coran médinois dans n'importe quelle situation? Et la question qui se pose à n'importe qui d'entre nous, c'est quand est-ce que je dois appliquer des versets mécois, comme celui qu'on a cité précédemment, dire à ceux qui ont cru de pardonner à ceux qui n'espèrent pas les jours d'Allah, afin qu'ils soient châtiés en fonction de ce qu'ils ont commis comme crime. Quand est-ce que je dois appliquer un tel verset? Ou encore, un verset comme celui où Allah Ta'ala dit, « Oh vous qui avez cru, combattez ceux qui sont autour de vous parmi les mécréants, et qu'ils voient en vous de la rudesse et de la sévérité. » Moi qui lis le Coran, moi qui lis de nombreux versets,
Quand est-ce que je dois appliquer ces versets-là ? Ibn Taymiyyah rahimahullah répond à ta question, mon frère. Écoute bien cette réponse très importante. Il nous dit, le Coran mécois, qui appelle à la patience envers le mal que l'on rencontre des mécréants, et qui nous appelle à ne pas s'opposer à eux physiquement parce qu'on est faible. Ce verset-là, ces versets-là, mes frères, s'appliquent lorsque les musulmans sont en état de faiblesse. Quant au Coran médinois, celui qui appelle à la lutte et à la force, on l'applique seulement lorsque les musulmans sont en état de force. Alors mes frères, je vous pose la question. Oh les musulmans, je vous pose la question. Vous voyez-vous aujourd'hui en état de force ou en état de faiblesse? Surtout ici, dans ce pays-là. Il n'y a aucun doute sur le fait que vous me répondrez tous que nous sommes en état de faiblesse. Et subhanallah, qu'est-ce qu'aujourd'hui ressemble à hier? Lorsqu'on voit comment le prophète sallallahu alayhi wa sallam et les compagnons radiallahu anhum ont patienté et supporté le mal de leur peuple. Et bien entendu, il n'y a pas de comparaison à faire. Il n'y a pas de comparaison à faire entre le mal qu'ils ont supporté de la part de leur peuple et ce que nous, nous vivons ici. Nous aussi, on supporte le mal des gens de ce peuple. Ils se moquent de nous. Ils nous montrent du doigt. Lorsqu'on passe près d'eux, ils se font des signes et des clins d'œil. Et lorsqu'ils rentrent chez eux, ils rentrent en gloussant et en riant. Et ils se disent entre eux, qu'est-ce qu'ils sont égarés ceux-là. Et dans ces cas-là, mes frères, qu'est-ce qu'Allah a révélé aux musulmans? Qu'est-ce que le Seigneur de l'univers a révélé à ses alliés pieux? Il leur a ordonné de patienter. Il leur a ordonné de laisser passer cela et de leur répondre de la meilleure façon ou bien de se détourner d'eux. Allah dans le Coran dit « Khudil afu, patiente, wa'mur bil'urf et ordonne le convenable, wa'arid anil jahilin et détourne-toi des ignorants. » غفر الله لك. الله تبارك وتعالى a ordonné à ses serviteurs, mes frères, de patienter dans le Coran, dans de nombreux endroits. Ah, il a froid, il n'arrive pas à patienter, miskin. Allah Ta'ala a ordonné à ses serviteurs la patience. Ahlan hadroa la patience, subhanallah. Allah a ordonné la patience dans le Coran, dans de nombreux versets. Et sachez que le mot patience dans le Coran a été répété 102 fois. Et Allah tabaraka wa ta'ala a promis à ses serviteurs une énorme récompense pour ceux qui s'accrochent à la patience. Il a dit subhanahu wa ta'ala, certes, la récompense des patients sera donnée pleinement, sans compter. Patientez alors mes frères sur le mal de votre peuple et ne vous précipitez pas. Car certes, Allah tabaraka wa ta'ala a promis une immense victoire pour ses serviteurs pieux. Et il nous a aussi informé dans le Coran qu'il nous éprouvera comme ceux qui nous ont précédés ont été éprouvés. Allah a dit dans le Coran, Alif Lam Mim, est-ce que les gens croient-ils qu'ils seront laissés seulement parce qu'ils ont dit nous croyons et sans être éprouvés? Et certes, nous avons éprouvé ceux qui sont venus avant eux. Et Allah saura alors qui parmi eux a dit vrai et qui parmi eux est un menteur. Al-Bukhari rahimahullah nous rapporte, d'après Khabbab ibn al-Arith radiallahu anhu, il a dit, nous nous sommes plaints au prophète sallallahu alayhi wa sallam, alors qu'il avait pris comme oreiller une cape à lui sous l'ombre de la Kaaba. Nous lui avons dit, ô messager d'Allah, pourquoi ne demandes-tu pas le secours pour nous? Invoque Allah en notre faveur. Et ceci a été dit après l'embargo que les Quraysh ont imposé aux musulmans pendant 3 ans, à un point où ils ne trouveraient autre à manger que de l'herbe et de sucer des noyaux de date. Il a dit le Khabbab au prophète, invoque Allah notre faveur, demande-lui la victoire pour nous. Alors le prophète sallallahu alayhi wa sallam lui répond, énervé, un homme auparavant, on lui creusait un trou et on le mettait dedans. Et on ramenait la scie qu'on lui posait au milieu de la tête et on lui coupait, on lui sciait la tête en deux pour qu'il se détourne de sa religion. Et pourtant, il persévérait. Et on ramenait un peigne en fer et on lui peignait la tête avec cela. Et on découvrait alors la viande et même le cerveau. Et pourtant, il persévérait dans sa foi. Par Allah, Allah complétera et finalisera cette religion jusqu'à ce que le cavalier parte de Sana'a jusqu'à Hadramaut. Il ne craindra qu'Allah Azza wa Jal ou le loup
sur son troupeau, mais vous êtes un peuple qui se précipite. Vous êtes un peuple impatient. Wa sadaqa Rasulullahi alayhi salatu wa salam. Vous êtes un peuple impatient. Vous êtes incapable de patienter une demi-heure pendant qu'un imam il vous fait un prêche qui n'a lieu qu'une seule fois dans la semaine, sous prétexte qu'il fait froid, alors que quand vous êtes dans vos usines et que vous voyez vos patrons arriver, vous courbez les chines et vous demandez des heures supplémentaires. Pourquoi? Pour quelques euros en plus dans la fiche de paye. Là, vous patientez, il n'y a pas de problème, c'est pas grave. Quand vous allez à la CAF, quand vous allez au bâtiment de Saint-Denis ou d'autres, pour voir pourquoi ils ne vous ont pas donné les allocations ce mois-ci, ou pourquoi vous n'avez pas reçu votre RSA, vous faites des queues qui durent des heures, patiemment, debout, alors que vous avez mal au dos, vous avez mal aux pieds, et quand vous arrivez à la mosquée, vous allez voir l'imam et vous vous plaignez parce qu'il prie trop longuement. Ya subhanallah, innakum qawmun tasta'jilun. Les gens sont pressés, les gens aujourd'hui, ils forment des groupes, et ils pensent qu'en se montrant devant les caméras, et en se montrant comme quoi, c'est eux, comme quoi l'islam, faible comme ils l'appellent, ou bien l'islam qui revendique la douceur, ils en ont marre. Ya subhanallah, ils en ont marre de l'islam qui revendique la douceur. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il a dit, vous êtes un peuple impatient, un peuple qui se précipite. Ya subhanallah. Wallahi mes frères, certains musulmans parlent des versets dans lesquels Allah Ta'ala dit, et à Allah appartient la fierté, ainsi qu'à son messager, et ainsi qu'aux croyants. La fierté, la izza. Ces gens-là, ils croient que la izza, la fierté, s'obtient avec la dureté et la violence. Et quelle mauvaise pensée ils ont eue alors. Et ceci, mes frères, indique qu'ils ont une énorme ignorance vis-à-vis de la parole d'Allah Azza wa Jal. Laissez-moi vous raconter brièvement l'histoire du pacte de l'Hudaybiyah. Sachez que le prophète, alayhi salatu wassalam, a voulu faire une umrah lors de la 6e année de l'Hijr avec les musulmans. Lorsqu'ils arrivèrent à Mecca, ils furent stoppés. Alors le prophète, alayhi salatu wassalam, envoya Uthman pour négocier avec eux. Après certains événements, Suhayl ibn Amr arrive dans le but de négocier avec le prophète et les musulmans, alayhi salatu wassalam. Il a reçu l'ordre de Quraysh de ne pas les laisser faire la umrah cette année-là. Alors, après une longue discussion dans laquelle Suhayl osait attraper le prophète, alayhi salatu wassalam, par la barbe et le tirer vers lui. Et Bilal, radiallahu anhu, tapait sur la main pour ne pas lui laisser. Et le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, restait silencieux. Après une longue discussion, ils se mirent d'accord sur un traité de paix, sur une trêve qui repose sur certaines conditions. Premièrement, que cette année-là, ils ne font pas la Umra. Ils sont venus, mais ils ne font pas la Umra. Ils partent et ils pourront la faire seulement l'année d'après. Deuxièmement, qu'il y a une trêve de guerre entre les musulmans et les mécréants à ce moment-là pendant 10 ans. Troisièmement, toute tribu qui choisit de se lier aux musulmans, elle aura la liberté dans cela. Et toute tribu qui choisit de se lier aux Quraysh aura la liberté dans cela. Et quatrièmement, que chaque musulman qui se sauve de la Mecque pour rejoindre les prophètes à Médine, eh bien qu'il soit rendu aux Mécois. Et tout mécréant qui quitte Médine pour rejoindre les mécréants à la Mecque, alors il restera parmi eux. Lorsqu'on regarde ces clauses on a l'impression que les musulmans sont les perdants. On a l'impression que les musulmans sont avilis, sont humiliés. D'ailleurs, les musulmans, les compagnons radiallahu anhum, ont été très en colère lorsqu'ils ont entendu cela. Et ils furent aussi très tristes. D'ailleurs, Omar ibn Khattab radiallahu anhu n'a pas accepté cela. Il a dit à Abu Bakr radiallahu anhu, lui a dit, « Ya Abu Bakr, n'est-ce pas le prophète ?» Abu Bakr lui répond, bien entendu. Alors Omar dit, « Ne sommes-nous pas les musulmans ?» Abu Bakr lui répond, bien entendu. Alors Omar dit, ne sont-ils pas les associateurs? Abu Bakr lui répond, bien entendu. Alors Omar dit, pourquoi alors sommes-nous humiliés? Pourquoi alors sommes-nous humiliés dans notre religion? Abu Bakr lui répond, ya Omar, approche-toi au prophète, alayhi salatu wassalam, car moi j'atteste qu'il est le messager d'Allah, alayhi salatu wassalam. Omar a dit, moi j'atteste cela. Mais Omar voulait savoir pourquoi. Il a été voir le prophète, alayhi salatu wassalam, il lui a dit, ya Rasulallah, n'es-tu pas le prophète d'Allah, azza wa jal? Quand il répond, bien entendu. Et après, Omar dit, ne sommes-nous pas sur la vérité et eux sur le faux? Le prophète répond, bien entendu. Alors, Omar lui dit, pourquoi alors sommes-nous humiliés dans notre religion? Quand il dit, alayhi salatu wassalam, je suis le messager d'Allah et je ne lui désobéirai pas, et certes, il viendra à mon secours. Alors, Omar a dit, ne nous as-tu pas dit qu'on ferait la Umrah cette année? Qu'on ferait la Umrah et qu'on ferait le tawaf? Le prophète lui a répondu, oui, mais est-ce que je t'ai dit que ceci aura lieu cette année? Alors, Omar lui a répondu, non. Alors, quand tu lui as répondu, bientôt, tu feras le tawaf, ya Omar. Les sahaba, radiallahu anhum,
furent tristes et pensèrent que dans ce traité, il y avait dans cela une humiliation à leur égard. Il n'y avait pas de fierté pour eux. Et pourtant, dans ce traité, il y avait une victoire pour les musulmans. D'ailleurs, ce fut la cause de la révélation de la surat al-Fath, la victoire. Inna fatahna laka fatham mubina. Nous avons certes accordé une victoire éclatante. Mes frères, Allah dans le Coran dit, celui qui recherche la fierté, qu'il sache que la fierté entière est auprès d'Allah Azza wa Jal. Al-Sa'di rahimahullah, il dit, ô toi qui recherches la fierté, qui recherches la izza, recherche-la auprès de celui qui l'a dans ses mains. Car certes, la fierté est dans la main d'Allah Jalla wa Ala, et tu l'obtiendras qu'en l'obéissant. Oui, mon frère, Allah t'a ordonné dans le Coran de nombreuses reprises de patienter et de pardonner et d'excuser lorsque tu es faible avec les mécréants. Il t'a ordonné d'attirer les gens vers l'islam et de ne pas les repousser. Il t'a attiré d'avoir des comportements exemplaires et des caractères élevés. Alors, exécute-toi, tu verras, tu auras la fierté. Et sache, quoi qu'il arrive, que le musulman, il est fier auprès de son Seigneur lorsqu'il lui obéit, et même s'il est vil et humilié dans les yeux des gens. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك اللهم أذلنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك اللهم أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك اللهم وفقنا لطاعتك فنكون أعزاء عندك ولا نبالي بذلنا عند غيرك يا أرحم الراحمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.